musubati oyoma orengo koroboke bago sana konyitira abantu abange ariko batara ne bago bya mwabo nande bakungumba liko suspect kubwango ngene bago bano akarabwa tu sana gucecera marange nacho abwatwa origenchera osoka nabwatwa twanga kana gatana kole tamangana mabesana agachaka bwatwa one limo naende akaroranga nabarabe bono tasoka agachigwa kachisamu obongaine buri atumekira amatukonsi bakabona ari gosoka akanyora bono takari gosoka agachaka gundwe genta ari prison ime akagundwe genteke akagundwa ngekero monta akura ari prison asenare argo chobe ku muberoye ne sanduki baga nyo morandi ocha nyeno mo pasta nyeno mo father na bali bagocha osaberwa omugaka na arengo a prison okobo muberori weka onyo koba paka sengore karemire na abamwe ababare metegoro bali basibire omobe obe ko muberori yo oiraneria maraba oirana gocha karendire no musigare musubati wagake sabwa gatebaiga bana tigantumye obongaine bana bo maeri akarengareri agachaganda gakora n'umugaka uyu akamate umugaka bana ndatonkonye eri omoeri ndaketeri tukoko okobo mubere ryo guchikorosia sanduki orosie ngane nake egere bono ririyo mubero kobe kwaria akabaga gatoke na inchengiche nyandaro ririyo gokobo umubere towe kari muino basi nje nkore gento ngende bakaigwana nande kababuye sana akarora yabeire bose abasabara batanga iyo deal kwimeiva bona igwendo kyabeta kiro gosemeri obugima bwaho muntu tayo menyete asubugima bwahe bwika kiro muntu ari moyo asengenje akirinya sakorira asengenje omuntu bona akaraga nyachiwiki kikaranga ibere muntu atari goko lakini renda makwiri buno munyama etare na muntu nachokwa kiro muntu ari gokwa chisigino nchire cyara ko bari prison omanya igo muntu okure baganya ritukerime ria kabere sanduki yaroswo yatere kwaria bas bakaigwana no mugakuria bakabanga nabantu gete agasiboro kurwe seri yabangina agachaga soime aria baganyeto omo pasta na swaro lakini bunaso na migererio kirio oganya bono mugakuria acha gusuguma ya okonyoru kwa mochiko basi ake lakini finally umuntu nacha bono kuruma sekero reke asasi umiriti mbe kunya komokea kari geretiga oyo gusuguma akaratari mugakuri kungo mugakuri na aro kwete Bono oriere na ikyo mubira ari moino ne nyundo yae ne misumari wakera ni misumari umubiro obe kwaria mangana yakaraka Get to the point. Take a step forward. Bono igwa buna marika ya nsomere kamungo 19 Yohana ilia twateba Yohana 11 fungu la 19 soma na abantu abanga saba Yahudi bagacha semata Mariamu elinde babaremia nsenge nchogo kwa koyo mwabo igo inki mwacha ko kororo juro mwikaransita mwacha ko baremi nonye bali bachire na mangana ababuchera turakine no bara okoremia oyo minto bare na abana ba mwabo
makweli aya arachandire ensi sana, lakini naigua statement ya manja akwa no ekere twacha nga ritukoria makweli amatanga ya makweli nga kiarabe ritukoria matanga ya makweli kiara ni rikire nga bona makweli nga ichinguru chao chirikoretheki ekera matanga ya arabe nkagokigusana ne statement iyo igonta toko kwana magana makei goiga nga amakweli arabeire naende ntomanye tomugano oyo urandiwe ase omugano oyo twasomira monyo manyete amakweli gacha ase omosani o Yesu orekoro ku Lazaro obwata abana ba mwabo babiri Lazaro gakwa Yesu tacheti matanga ekero omusani atacheti matanga ngakioreigu bono Yesu uchire bona matanga erire ekero gosomeke bungo kende kirikirago bakamutebi ngaki kware ko bankwarenga anganto bwate matanga anganto rarira konyandiri gwakoreteki wachete kare kononye nabo namanyire kende gyonse ogosaba tato ngokoigware Hallelujah. bono ko bakoja kogenda gochinka mwise ko mwabonde naro renge nyomba akaigwa nera agacha bakamurotota Yesu bare na mariga sana paka Yesu akalero monyene lakini na tema ko baerese gento ndade tosome kigioka na tema ko baerese gento geti agwa se 11 iyo Yesu ngakwana aringaniri mbole rin 21 totabanga nyankwarenga kanga takwa korende na amanyire in 22 Yesu akamaka matebiga 23 ngakibali bwasoma ngakibali geto Yesu akamutebya omuromino nabuke mumuromino nakoreki nabuke lakini maritani iganga buna oyo taro chenga okoboko kondi kumbe marito negene tebuna twegene terero igobuna marita akamutebe hata akamutebya amanyirenga nache kubuki waso kubuki walitu kulyo mwaelio haleluya igono onyo orenge korera na manyete nga lituko lyo mwaeli abakure mbakoraki mbaboke akamatenga timbu atuwasi wasi nekyo kama goso gwakorete no gutacha ayatika kwebacha kwara kobangwacha kare angantoria lakini bona igwa Yesu iguna akamutebe 25 Yesu akamutebya inche nincho kubuki wanao bugima koratikira agupasta yani ngaki nachete marita igwa tingi chetiaro kotindi ko saba mabera na sababu tindi ko runtacherete ko igwa marita ntogane inche naye nturiko ganyanga kiyo tirirasima nganyerio ekyara nchoyo ngokwana nincho koboko akamaka materinga neri monta yate gukwanira bono ryoka ntige kabonge statement ko batanga kyata oyo nyegenire inche na isago nabe mwa biama oyo nyegenire inche na isago kwa ase sheriff yane nimbwato mugano oyo kara ganyo mwelio sawa lakini oyere ndero nkura chakira omurikyo mwana kwanete gento nkigako kare Yesu atachete amatanga
Akarika iga. Konye wiki ya erire iga. Yesu na abogeti omwana omukomwiseke. Yes, yes, yes. Yes, yes. Igacho muche onyora abantu bakurira. Oira abayiburi boka nyombo tiga abantu bandisiko. Yes. Basoka ku nyombo mate no mwana ore. Abantu bagasaka nga iri siasa. Iri siasa ko takwete omuna bakora tiga utongaina. Ngotongaina mora. Ngokwa. Ya tiga mangana hiyo. Bone kere wiki ya herire. Lazaro gukwa. Yesu akavuta tacha. Naenda akatiga baka batindeke. Naenda akatiga baka matukana kaya. Naenda baka agatioka. Bona Yesu kago chomochie. Yesu kago chomochie gentonkera ta go create. Negente kago create gage create ti asenge ntwe sakuvions pakarero. Regenta correct. Ekarate banga incheni ncho koboki. Amen. Naende okoboki wokundero. Naende incheni ncho bogima. Amen. Na montonde bwensi oranyegene. Amen. Na akwa. Yes. Na bok. Amen. Ninga nchitaka tabegendeka. Amen. Konya ndi tumwegene te Kristo. Buna tuwegene tabanyagitari. Angatole buya sana. Okogenda sumenya gitari. Oruwarete. No abana Pastor Clifford. Koko nyoro mo doctor no mukungu. Lazima matai buna kwa ruwarete. Yes. Na ande tolko manga nchende toro munya gitari musacha. Oko kwa mweresa okobori ngakyo tomotu okotebigenda ari muino bagopime bakwagendo ari sogwika kwanyora abande mbaro bagotenga kuratiga ngakyo gitari atebagata bangogendo bwatagantaka igokwenda kanyomba kari agake obeka akabocha bagasinini kwagenda oyuro muiweri nanyo lyogotoma karo mochokoro bakokore gendoke nana kugo muntu agomire boso tomiro onde nganchiere basi umuntu ikoro okora buna tergo naenda gakwira na machibu nando munyagitari karansanse ora tari sakaria ya mariogo ori kapakuri kachisabu nga 2 times 2 1 times 1 okobekera mariogo koboko tenga genda kanocho gwena kwagenda nka waikanka kwaragira gotenga tonyo tararagira kokora konywa kokora kore kwanywa buno munyagitari akoreteke agotebetie munyagitari tanya gochankaga acha kobori ntanga mario gali osaherire nikiga kugera kwakora tabo igo mwigene tenga buna koeresete igo na bere igo nande igo nkugwenore nande kwagwena inki abantu bakobera bakongo kumwigenera Yesu omwana onyasaye otigeta abanene igoro pakekerogo akabogori omubere bw'omuntu agacha bakasense agakina agatara akaragera akarara nonya takorete kebe omanyira ko tenga bono uruchinya na etiro bugimo obo bwensi tinkorete kebe nonya nekemo ayo munya biberende to konge na nche nko obari ruboronga senche kwa magokano ngakibono wona tokoroko ya nano murineri yake bana nyo kuge no muntu moko mumenyete nere kano yoruru bugimo bwaye omuchando no tugutwara asenge nje twamenyire nseye naende yatubekire ngencho gete nenchereye yatonariri twanyebe yatwa twanda tirikobabo baka twakagire ngobuna bubugimo igo statement helikire
Ase kitabu kia Warumi 8:11. Nakiri gata soma. Soma bwangu ulio kusoma 8:11. Romans 8:11. Olendonyo moika. Oye ero oyobogetie Yesu kurwa asaba kure. Onyo moika yere. Oyobogetie Yesu kurwa asaba kure. Omenyete ime ya ino. Ere oyobogeti Kristo. Ere oyobogeti oyo kueta kaboka. Nabokie na emebere ya ino enya. Sawa biya pastor. Kwana dire songo bwe. Korende onye omoikoye ere oyobogeti Yesu kurwa asaba akuro menyete ime ya ino. Ere oyobogeti Kristo Yesu kurwa asaba akure. Nabokie na imebere ya ino eranyorekane n'amakweri aseng'encho y'omoika oyomenyete ime ya ino. Amen. Ekera kwa mwegenire Kristo igokutwara omoikoye ime yao. Bono nokwa ekera kagocha. Bakorinto nirigete ng'aki ng'etarumbeta tutasikia sauti tatu. Tarumbeta toigweri ogiri amariogi atatu agochera rimo amariogi atatu na aragocha go connect na network ya ayo uri oraire insaria oigwe nga gwaturirwe ogoke onye kwegenete igotogona tukomenya enseye koraga yete buno musinto nyerebe ngabona aino bwate mi sababu. Igwe sokosa ngabongo ikinkole ke ko 2 Corinthians 5:15. Igwe na go totebi bono. Aye o yere moyo na inche. Igwe statement hiyo 2 Corinthians 5:15. 5:15. Eraga kwa sing'encho yabo. Eraga kwa sing'encho yabonse. Elia bare moyo kibaba moyo asing'encho ya. Egere onde bwensi ore moyo. Taba moyo asing'encho yango. Ya yebwe komanyana igota na aseng'encho ya ero yo kwete naenda kaboka aseng'encho yabo igoro chengense yote gene kero muntu nabwate deni goje asemo ase Kristo aito kwebori ngaki inyanya sao kwamu atago chencha machikaye owancho mwana oyo kwa na ndo bambo mugasogati aurigetiria ndatabegeti yanga nyagara ta unchora machike kyara machiko nembo yaye ere nsimanya nya sa tali gonchoka na bwamate bwaye nebibe mboyo egara aro sige sakku kira gwenero burutu bakaraka egara nchinaye to komenyansa ama tukonsia kwera ili tali ali ba kwekara to so burutu ekarora amenye bunaye na ende bwebe kerenga no baye togo korobia tiganko akamugana gasini kere togo saba musubati oyoma orengo koroboke bago sana konyitira abantu abange ariko batara ni bago bya mwabo nande bakungumba liko suspect kubwango ngana ibago bano akarabwa tu sana gucecera marange nacho abwatwa origenchera osoka na bwatwa twanga kana gatana kole tamangana mabesana agachaka bwatwa one limo naende akaroranga na barabe bono tasoka agachigwa kachisamu obongaine buri atumekira matukonsi bakabona arego soka akanyora bono takari gosoka agachaka gundwe genta ari prison ime akagundwe genteke akagundonge kero monta akura ari prison asenare argo chobe ku muberoye ne sanduki baga nyo morandi ocha nyeno mo pastor nyeno mo father na bali bagocha osaberwa omugaka na arengo a prison okobo muberori weka onyo koba paka sengore karemire na abamwe ababare metegoro bali basibire omobe obe ko muberoyi yo oiraneria maraba oirana gocha karendire no musigari musubati wagake sabwa gatebaiga bana tigantumye obongaine bwana bo maeri
Akarengereri agachakanda agakora n'umugaka uyu akamate umugaka. Bono ndeto nkonyeri eri omoeri. Ndagiteri tukoko ogokoba umubiri ryo gukorosia sanduku. Orosie ngane nake. Egere bono ririyo umubiri okobe kwaria akabaga gatoke na inche nyandaro ririyo ogokoba umubiri togwikari muino. Basi nje nkore gento ngende bakaigwana nande kababuye sana akarora yabeire bose abasabara batanga iyo deal kwimeiva bona igwendo kyabeta kiro gosemeri obugima bwaho muntu teyo menyete asubugima bwahe bwika kiro muntu ari moyo asengenje akirinya sakorira asengenje omuntu bona akaraga nyachiwi kikaranga ibere muntu atari goko. Lakini renda makwiri buno munyama etare na muntu nachokwa. Kero muntu aragokwa chisigino nchire cyara ko bari prison omanya igo muntu okure baganya rituke rimwe lya kabere sanduku yaroswo yatere kwaria bas bakaigwana no mugakoria bakabanga nabantu gete agasiboro kurwe seri yabangina agachaga soime alia baganyeto omo pasta na soaro lakini bunaso na migererio kirio oganya bono mugakoria acha gusuguma ya okonyoru kwa machiko basi ake lakini finally umuntu nacha bono kuruma sekeroreke asasi umiriti mbe kunya komokea kari geretiga oyo gusuguma akaratari mugakuri kumba mugakuri na aro kwete Bono oriere na ikyo mubiri ari moino ne nyundo yae ne misumari wakera ni misumari umubiri obe kwaria mangana yakaraka aseke iro reke bungo kerito somo 2 Corinthians 5:15 Elaga kwa singe abonsi eli abale moyo tibaba moyo asinge abo buka eli ndonde bwensore moyo taba moyo asinge ya yero munyene kolende na asinge ya kolenda asinge ya yero lyo kwete naenda akaboka korosembera igo Yesu ne garantia aye Yesu ase account yao ya igoro already akobekerete e balance ire ime yani wakuganyete asenge nchake karosoma Yohana isanemo ekefungo 20:39 igagatango gwancha kwa etatu ntometena ko onde bwensi angere tinsiri nonye no yomo kolende mbabokie litukuliriyo moheri nando irora foto tanga gwancha kwa etatu ntometena ko onde kero yora murigeri omwana na kumwegena tagosira kolenda nyoro burotu wakare na kare amen bona ndado ko ba challenge mwensi mora onde tayo menyete asenja ayo manya Yesu kolire meremo tomwegene twensi tolendo bugimo bweita samachikaye no kwegena okwo Yesu kara achabwango munagoteba eto kene transition yoganyete yani igoganyete ora asegete yani ore buno olio tiga onga buno muntu gwate chimbaba okonya kominyo kanse onyo arembe isaino karagento barenga batengo monna tatiga tokonya nanya gwikiriforade basemeri nkorokoro kwa kiaro rada sokwegen na intwe togendere komenya sokwegen okwo gwikari tukoe saraje mwesipi mwegen nyasawa sini sana ngoli utarasa michira tarasa michira njona mbona ajire njona usaba
Tiasa bakoro korandi aya tukoro nkwane tumakorangire family. Tuegene linde tusabe. Sawa itu nando mutongo itu. Goba kunando imukere dugoro kalanaka. Kwa kwa bwene ile bako yonsisko. Amen. Yamonege kogera. Na egwato atu mwano yinga weakness. Asili kili gari yari yari. Musumbu kwanira magana y'ubukumya. Naindo tu challenge twins. Ngatomenyero kwegena okunga natomenyera na abantu basiri y'ubumuga. Nigo tuganyete okubokiwa na kukomenya na yakarnaka. Amen. Yesai nabo tumanyete ngikiragara yataikira na nibibi. Kuna mwanya abantu asokorengera y'ubukwana no gukora twachire mamenja yo kwani kwao. Kurani chetu yansuna tuwakumbira mashitu. Ancho tuwabere bibye itone sa. Amen. Otosibie na manyinga Yesu Kristo. Amen. Elinde toko bwenere. Elinde aba tatanya sa. Ngano nyabuna tokurwa onde narare. Turare gitore no boseme kuya. Amen. Obuyabu aho tugabo tuyisana twensi yasobwama. Toango chinguru kyomo ikoma chenu. Elinde kitokonye kuyarigania. Whether ntole moya wosentura ile asenge nchoko ila na kwa familia iga ya kwiriri yesesenie andoga ndira kubago semeri gwetana kiembera na makweli na abale ma bonds bala batakanwa bala baburaka bale kintakana barorokanire kubwatikana n'ubunga bw'ubuyabwawo. Amen. Asenge talia Yesu Kristo. Get the point. Take a step forward.